¿Qué pasa cuando proyectas alguna película o contenido de alguna de estas aplicaciones como Netflix, YouTube, incluso de tu celular y no se llega a escuchar el sonido? Lo más probable es que sea por el que el parlante está desconectado o en todo caso está apagado. En este caso el parlante está apagado. Recuerda que el parlante trabaja de manera totalmente independiente al proyector. No es que esté conectado, sino que este es un parlante Bluetooth a la cual lo tienes que conectar al proyector, ¿sí? Para ello lo vas a encender. El botón que está al centro, acá tienes dos botones para subir volumen y el primero que es para encender. Power on. Le das, Bluetooth mode. justo ahora se acaba de encender. Luego te diriges a Connected. configuración. Bueno, en este caso, como ya llegaste a escuchar, se conectó de manera automática. Pero ¿qué pasa cuando no está conectado? Recuerda que para verificar que el audio esté dando, la parte superior tiene que ser conectado. Va a haber veces en las que no va a estar conectado, así que vamos a presionar otra vez. Cinema mode. Vamos a poner cargue y luego acá le vas a tener que dar a conectar, le pones confirmar Disconnected. y ya está, se volvió a conectar. Ahora que saques en pareja, tiene que seguir conectado. Vamos a confirmar conexión Connected. y ya está. Esos serían los pasos para que vuelvas a conectar el parlante al proyector y así puedas escuchar todo el contenido que proyectes.